Curah hujan tinggi nang terjadi dalam bulan-bulan ini maulah sejumlah wilayah di Banjarmasin tergenang banjir. Salah satunya di kawasan Jalan Prona, Kelurahan Pemurus Baru, Banjarmasin Selatan. Terlihat sejumlah kendaraan mogok wayah melintasi jalan nang digenangi banjir hingga selintuhut urang dewasa. Jelang tengah hari Senin 20 Januari 2025. Curah hujan tinggi nang terjadi dalam bulan-bulan ini maulah sejumlah wilayah di Banjarmasin tergenang banjir, salah satunya di kawasan Jalan Prona, Kelurahan Pemurus Baru, Banjarmasin Selatan. Terlihat sejumlah kendaraan mogok wayah melintasi jalan nang digenangi banjir hingga salintuhut urang dewasa jelang tengah hari Senin, 20 Januari 2025. Amat, saseorang pengendara wayah ditakuni Prima TV, memadahkan, wayah melintasi kawasan Prona nang banjir, tiba-tiba kendaraannya mogok. Oh, terendam. Kalau untuk kondisi banjir kayak ini pang, Om, di Prona nih sudah lawas kah sepengetahuan pian atau kayak apa? Tahu, hanyar ini aja lewat nah. Oh, pian hanyar lewat. Kalau pian warga mana, Om? Itu seberang. Oh, warga seberang lah. Pas lewat di sini tadi lah. Iya. Oh ya, pas mogok kayak itu lah. Iya, mogok. Oke. Hasan, warga Prona, menyatakan dalam sebulan ini, warga kesulitan beraktivitas lantaran banjirnya hingga salintuhut urang dewasa. Hasan memadahkan kawasan Jalan Prona memang menjadi langganan banjir bila hujan disertai banyu pasang lantaran berdekatan dengan sungai. Pang sebulan pang dah rasanya. Sebulan lah. Nggih. Kalau sampai tinggi itu seapa biasanya? Guys, ini nah. Seapa misalnya kaki? Kita seatas lintuhut lah. Oh, di lutut lah. Nggih. Sudah. Kalau kayak itu tuh mengganggu aktivitas lah biasanya kalau di sini warga. Nggih, Bang, mengganggu, Bang. Iya. Mengganggu banar itu nah. Sampai apa biasanya, Bang? Ada yang mogok atau seperti apa kah? Mogok, atau ada yang mogok, ada yang mati, mati salajur itu nah. Kendaraannya lah. Nggih. Kalau kayak itu, Bang, ada rancak buhan pian bantu atau seperti apa? Alhamdulillah. Kepala Pelaksana Badan Penanggulangan Bencana Daerah Banjarmasin Husni Tamrin menyatakan, kiriman banyu pasang dari daerah tetangga nang masuk ke Sungai Martapura Banjarmasin menjadi penyebab sejumlah kawasan di Kota Seribu Sungai tergenang banjir. Husni Tamrin memadahkan, ada dua wilayah nang mengalami banjir, yaitu Kelurahan Pemurus Dalam wan Kelurahan Tanjung Pagar. Bahkan jajarannya, ujar Husni Tamrin, sempat mengevakuasi satu kepala keluarga dengan tujuh jiwa nang terdampak banjir di Kelurahan Pemurus Dalam. Dari limpahan kiriman dari kawan-kawan di kabupaten lain dan juga hujan yang deras. Kalau di sini kita lihat nih, sebenarnya masih bisa tampungan air, tapi kenapa ada daerah-daerah yang masih terendam? Mestinya kan kalau menuruti das aliran Sungai Barito, ini bisa tersalurkan. Makanya daerah utara yang parak-parak sungai, kadada yang seperti ini. Naiknya cepatnya, turun cepat. Yang tergenang ini di Banjar Selatan ini yang paling terdampak ada dua kelurahan. Kelurahan seperti buhan pian lihat tuh, Kelurahan Tanjung Pagar dan Pemurus Dalam. Di situ di Pemurus Dalam kami sudah dapat ini yang agak terendam beberapa hari ini 27 KK sementara. Ini kami minta divalidkan lagi datanya, menghubungi lurah dan kecamatan setempat, memastikan menyanding data. Apakah betul seperti ini dan sudah ada yang dievakuasi satu KK tujuh jiwa, pindah ke tempat keluarga karena rumahnya kada bisa ditempati karena di apa daerah yang sangat rendah tuh. Daerah kayak Palung. Iya. Daerah lain, anu, rumah lain padahal kada, itu rumah sidin terendah. Berarti dua apalah yang terdampak nih, Pak lah? Timur dan selatan, Pak lah? Ya, di selatan tadi dua kelurahan paling terdampak, Pemurus Dalam dengan Tanjung Pagar. Iya. Nah, kalau di timur, ini kelurahan paling terdampak Sungai Lulut. Memang di situ arah pertama datang air. Ini ada sekolahan yang terendam, Iya. Ada beberapa rumah.